Son Hmar Show thlirtu le ngaithlatuhai popo in rengin chibai. Nitina chanchinthar ei suklanghai in lo ngaithlak pei theina dingin hi channel in la subscribe naw ni chun lo subscribe dingin ei hung ngen a. Chun hi video hi a tam thei anga mi lo share pek dingin ei hung ngen bawk a nih. Vawisun September ni 15 Zirtawp ni a nih a. Chanchinthar lo ngaithla nawk ei tih. Loktak Development Authority hai chun Loktak dil le a se vel hmunhai humhal dingin ngenna a siem. Chairman of Loktak Development Authority, LDA, Anshi Kumar Singh chun Power, New and Renewable Energy Union Minister IAS Retire RK Singh bula Loktak Hydel Project kum 1984-a indin chu khawvel boruok inthlak danglam leia a tawk buoi hi humhal dan ding lampui siem pek dingin ngenna thuziek a pek a nih. Hi ngenna thuziek hi Prime Minister Office le Ministry of Environment, Forest and Climate Change-a hai khawm thawn sa a nih a. Ngenna thuziek a hin Loktak dil hi Manipur ta dinga a poimaw zie, an hnam an culture sukmawitu a ni zie le a dil tui insunga hmang el ni loa hun thawtuhai ta ding khawma an hmang tak hlak a nih ti hai a hril lang a nih. Manipur University hnuoia Academic Council haiin September ni 4-a meeting poimaw tak neia thu an sukthluk a chun, buoina leia umhmun sawn inchuklaihai kuoma an original annawleh duplicate mark sheet or certificate hai pek suok an remti tlang a. Chu ding chun Deputy Registrar Dr. RK Jotin Singh chun inhriettirna siemin buoina leia umhmun sawn inchuklaihaiin mani hming, chengna hmun, in exam hming, mani roll number, exam kum le college kaina hming kimchang suklanga Registrar Manipur University kuta ngenna an pek lut a ni chun, a man um loin an certificate poimawhai an hmu thei ding. Hi le inruol ruol hin hi hamṭhatna dawng dinghai chun umhmun sawn displace an ni ngei sukchiengna lekha an pek lut sa a ṭul bawk ding a nih. Kuki haiin kum tina an inser hlak September ni 13 Kuki Black Day chu tukum hnam buoina leiin an inser dan an thlak danglam a. Hi nia zakuo dum ha flag dum an khai kang hlak chu thaw ta loin Kuki hnam sunga kohran pawl hran hranhai chu muongna a um theina dinga ṭawngṭaina hun an hmang lem. Kuki haiin kum 30 lai Kuki Black Day an lo hmang ta hlak hi Isak Muivah keihruoi NSCN haiin kum 1993-a Kuki mi naran 115 an thathai sunnaa hi ni hi an hmang hlak a nih a. Tukuma an hmang dan pangngaia an hmang ta naw hi Manipur-a tribal hnam tam tak Nagahai le inrem an nuom zie suklangna nia hriet a nih. Tukuma Kuki Black Day an hmang dana Kuki Inpi ṭhuoitu Azang Khongsai chun hnam tin kara inremna um sien an ti leia ṭawngṭaina hun an hmang lem thu a hril. September ni 5 khan Kangpokpi District sunga lalhai intelkhawmna pawl pakhat chun zakuo dum hak le flag dum khai kanga Kuki Black Day inser kher lo dingin thu an sukthluk a. An thuthlukna hi Kuki People Alliance haiin hung thlawpin an fe thlengpui ta a nih. Manipur sunga Phairam District-a vengtu ding AFSPA sie dinga ngenna chu COCOMI chun umzie um lo le thil ṭul lo a nih a tih. September ni 12 khan Kharam Vaiphei hmuna ei unau Zo hnathlak pathum Meiteihaiin an mi that pekna thu le inzawm khan Indigenous Tribal Leader Forum, ITLF le Committee on Tribal Unity, COTU chun Imphal phairuma venghimtu ding AFSPA sie dinga an ngenna chu COCOMI chun thil ṭul lo le umzie um lo a nih tiin COCOMI Media Coordinator Somendro Thokchom chun hmun tam lema nunphung pangngai a kir nawk ta, inkapna le inthatna hi Kuki tamna hmuna chau a nih a tlung a ti a nih. AFSPA hi sawrkar thlungpuiin kum 2022 April thlaa kha Imphal sunga police station 15 haia inthawk a lo lak suok an ni ta a. Tukum March thla khan Chief Minister Biren Singh-in police station pali danga inthawk a lak suok nawk a nih. Manipur Governor chun RIMS chu AIIMS anga sukchangkang pei a tum. Zani September ni 14 khan Regional Institute of Medical Science, RIMS chu a voi 52-na Foundation Day hun inser a ni a. Manipur Governor Anusuiya Uikey chun RIMS hi AIIMS anga sukhmasawn a nuom thu a hril. Damnaw a state Manipur-a mi chau ni loa state dang le country danghaia mi chen ṭha taka an enkawlna hi RIMS member hai chu Uikey hin an pak thu hrilin, RIMS hi AIIMS-in a nei phak naw facilities a nei thu dam a hril a nih. Governor Uikey chun damnaw patient hai hi ṭha taka enkawl an ni chun an dam hrat hlak leiin doctor hai damnaw patient le an inkar sukṭha dingin an fui bawk. Hi hun ser hmangna hin Governor Uikey hin medical student laia a thiem pawl hai chu chawimawina award an hlan a nih. Arunachal-a NSCN ramhnuoi mi nia ringhla ralthuom chawi pakhat chu kap hlum a nih. September ni 14 zani khan Betkem area, Changlang District, Arunachal Pradesh-a Assam Rifles le ralthuom chawi ramhnuoi mi nia ringhlahai inkara chun inkapna a tlung a. 11 Assam Rifles hai chun mi pakhat an kap hlum a nih. Kap hluma um hi National Socialist Council of Nagaland, NSCN a ni an ring a nih. ZPM leader Pu Lalduhoma video viral chun Zoram khawvel a deng suok hne hle. ZPM leader le CM candidate ni bawk Pu Lalduhoma chun ama chibai tumtu nia inlang a biek dan chun mipui hril zui a hlaw khawp el a. Ama ṭantu tam tak um laia sawiseltu tam tak khawm an um a nih. Zani khan ZPM Champhai North Block Conference le mi thar lak lutna hun Karhot Community Hall Champhai-a hmang a ni a. Pu Lalduhoma chun thuhrilna hun a nei a, chu lai chun mi pakhat chun Pu Lalduhoma chu Mizoram Assembly election um dinga hin a tling a ring lei ni awm tak a nih. Va chibai tumin stage a va kai chu usher-in a lo dangin ZPM leader Pu Lalduhoma chun la hmang ding le tuola sie dingin a ti angin stage-a inthawk ṭhuoi hmang a nih. Sawt naw te hnunga hi video hi Facebook tieng an dar ṭan nghal a. Video comment-tu ṭhen tam tak chun Pu Lalduhoma hi a san pawl um hai sien la khawm, a ṭhen tam tak chun upa ni bawk Mizoram CM dinga mi tam tak beisei a ni lai zingin a CM thei naw pha el dim maw ti pawl khawm an um. Pu Lalduhoma hi hun sawt tak Mizoram CM ni tum kha a la CM thei nawna san khawm hi a chapo em leiin Pathienin an CM tir nuom naw a nih ti pawl an um bawk. Election tawm lai hin candidate hai chu an inpha hnuoi hun lai a ni a. Mi rethei le miin ienga ding khawm an ti naw hai, ina hai lut a, mi lo vote rawh an ti hun lai taka Pu Lalduhoma-in hienga mi a ṭawngkhum lei hin amaa beiseina insang tak lo nei tahai an pet hmang pha nawk el dim maw? Zurui le coat suit hak vote hlutna ang zing a ngaisangtuhai che hi biekina ṭhunghai lai chau i zawng a ni chun hlawtling chi i ni naw el thei. An ngaisang che a, an hung bel che a, chibai che an nuom a, i lo hnawt hmang dan hi ngaituona a suksei khawp el. Concert-a hai khawm miin an chibai tumin rem le rem loa khawm an kut an hung daw hram hram hlak. An beiseina an lo sukhlawtling pek hlak a, nang chu i ni ve nawh tiin comment-na tam tak hai an dem nasa hle a nih. Sel lo ropui mai si a. Chuvang chuan la bo rawh u. Pawnah dah rawh u. Ka thian kha a ZPM lo, kan duh lo. Chief Minister-in Mizoram Engineering Service Association General Conference vawi 42-na a hmangpui. Vawisun khan Chief Minister Zoramthanga chun Mizoram Engineering Service Association, MESA, Annual General Conference vawi 42-na Berotlang Multipurpose Hall-a nei chu khuollien niin a hmangpui. MESA souvenir hlang zarna a nei zoin thuhrilna neiin Chief Minister Zoramthanga chun engineer fe khawmhai ditsakna an hlan a, kan ramin hma a sawnna dinga bul tumtu tak in ni a, mawphurna poimaw tak cheltu in nih, thawktu lak belsa in mamaw insuklang hi kan hrietpui cheu a, service danghai mamawna khawm kan hrietpui a. Ei hriet seng angin sawrkar hin sum le pai harsatna nasa tak a tuok a, COVID-19 hripui lei khan kum thum sung hin central sawrkarin a mi pek thei dinga ring budget siem dingin a mi ti a mi pek thei nawk ta naw hi crore 3500 vel a tling phak a nih. Chuong ang harsatna chun a mi del leiin sawrkar sin lak le thil danga khawm kan tum angin kan um thei nawh. Hi thil hi kan inhrietpui a ngai a ṭul takzet. Kan beisei lo thilin harsatna a mi siem nasa a, Pathien lunginsietna zarin hun ṭha kan nei nawk a ni chun kan beisei le dit danin nasa takin kan la thawpui ding a nih. Tulai hnaia kan ramin harsatna chi dang dang a tuok a inthawk hin mani kea ngir a poimawzie a mi inchuktir a, Pathienin ram ṭha tak a mi pek a, kan ram sik le sa hnuoia hausakna chenin mal a mi sawm nasa hle a. Hi ram ṭhatna kei dawka hmang ṭangkaia mani intodel rama inchangtir dingin engineer haiin mawphurna tam tak kan nei ti lungrilin hre zing inla ka nuom. Voi khat thil thua insang tak tlung thei ni naw sienla khawm, hmathlir fel tak neia hma kan lak a poimaw. Kan ram ngirsuokna ding hin kan chunga mawphurna um seng a nih, a ti. MESA hi kum 1972 khan member pariet chau neiin an um a. Tuhin chu active member PWD-a 144, PNED-a 73, PHED-a 67 le INWRD-a 16 an rengin 332 an um a. Life member hai le chun 363 an um mek a nih. INPR Minister Pu Lalruatkima in ZMC College Week kharna le Cultural Day kum 2023 a hmangpui. Vawisun chawhnung dar 2 khan INPR Minister Pu Lalruatkima chun Zoram Medical College ZMC College Week kharna le Cultural Day kum 2023 Dawrpui Multipurpose Hall-a nei chu khuollien niin a hmangpui. Khuollien Pu Lalruatkima chun ZMC in hun poimaw tak College Week kharna le Cultural Day kum 2023 hmang dinga an fielna chu lawmum a ti a. Inchukna el baka taksa le lungril hriselna tieng program poimaw tak an buotsai chu inpak an um a ti thu a hril. Zoram Medical College puitling a ni theina ding le tu ngirhmun tlung thei dinga hmalakna dang danghai suklangin theitawp suotu le suolsuoktuhai inpak an um a ti thu a hril a nih. Inchukna le sukdam rawngbawlna Lal Isu hnungzuia thawktu mi bawrsawmhaiin an pan hlak doctor-hai rawngbawlna chu ropui a ti thu a hril a. Hriselna chu ram changkang inkhina poimaw tak a ni thu hrilin, infant mortality rate bika India ram state thaw ṭha tak ngirhmun Mizoramin a chang chu Health Department, doctor ruol, mi thiem tak le thawktu dang danghai ṭhahnem ngaina lei a nih a tih. Damdawi chu damna khawm ni sien hmang suol chun hringna hiel chan theina a ni leiin a hmang dana kan fimkhur a ṭul hle a nih a ti bawk. Damnawhai an kuta an innghat tlat hlak thu le an lo bawisawm le enkawl dan el baka inchuktirnain ram mipui damna an hlun thu a suklang. INPR Minister chun hril sunzawmin, hnam ropuihai phawtin hnam zirang le nunphunghai an inza hlak thu an suong thu hrilin, ZMC inchuklaihai chu nakie tieng peia khawm hnam zirang le nunphunghai inzakpui lova venghim pei dingin an chah a. Nu le pa neka upa le inchuklaihai chawimawia inza rawp hlak dingin an fui bawk. Thiemna tak tak nei dinga theitawp suoa lekha inchuk ding le degree nei ela lungawi lo ding, rawn hlak le innghatna hlak ni tum dingin an fui. Doctor mamawna le indeinawna um hi phur ruok thei dinga ngaituona seng dingin an chah bawk a. Doctor inchuk mekhai chu hmabak eng tak an nei thu hrilin, ram le hnam ta dinga sawr hlak ni tum tlat dingin an chah nghal bawk. Hi huna hin ZMC College Week kum 2023 September ni 11 le 15 sunga hmang inruolsikna dang danga thaw ṭhahai kuoma khuollien INPR Minister Pu Lalruatkima hin lawmman a sem nghal bawk a nih. Aizawl District Level Red Ribbon School Quiz Competition kum 2023 nei a nih. Vawisun khan District AIDS Prevention and Control Committee, DAPCC le Mizoram State AIDS Control Society, MSACS ṭhangkawpa huoihawt Vaivakawn Cultural and District Level Red Ribbon School Quiz Competition buotsai a ni a. Hi inelna hin Presbyterian English School Republic Veng chu pakhatna an nih. Hi huna hin Aizawl West CMO Doctor Thani Pachuau, DAPCC Vice Chairman ni bawk chun fekhawmhai lawmna thu hrilin, hi competition-a hin ṭhangtharhai lai nasa nawk zuola AIDS chungthu an dar hrat zie le invenghimna le fimkhur a poimawnahai an hung inchuk dawk a beisei thu a hril a nih. Inchuklai fekhawmhai chu AIDS chungchang inhrilhrietna dingin ambassador an ni tah tiin an hun awlahai tulai thiemna hmang ṭangkaia internet-a hriselna tieng mani seng hma an sawn thei danhai ngaivena, natna dang dang laka invenghim danhai en hlak dingin an chah. Ṭhalaihai chu ram innghatna an ni angin thil iengkima an nun hmang uluka taksa le ngaituona hrisel tak an nei theina dingin an nun suksi thei thil inthawk inveng thienghlim dingin an chah a nih. Red Ribbon Quiz Competition hi sawrkar Ministry of Health and Family Welfare hnuoia Division pakhat National AIDS Control Organization-in ngaituoa a siem angin school, district level, state level le regional level-a inelna nei peiin ram pum huop inelna national level chen nei a ni ding a nih. Vawisuna district level inelna hin school 10-a inthokin mi pahni seng an ṭhang a. Pakhatna Presbyterian English School Republic Veng hin cheng 5000 dongin, first runner up Government Mizo Higher Secondary School-in cheng 4000, second runner up Rosebud School Ramhlun-in cheng 2000 an dong a. Government Zemabawk Higher Secondary School chu consolation prize cheng 2000 pek an ni bawk. State level Red Ribbon Quiz Competition hi September thla sung bawka nei dinga ti a nih. Jammu and Kashmir-a helpawl le sipaihai inkara inkapna nasa tak a tlung. Liem ta Nilainia inthawk khan Jammu and Kashmir sim tieng Anantnag District, Kokernag le Kashmir helpawl le India sipaihai kara inkapna nasa tak tlungin, zani Ningani zan chanchin buotsai chena khawm inkap hi a la tawp nawh. Thudongnain a tarlang dan chun Kashmir helpawl Lashkar-e-Taiba Commander Uzair Khan ṭhangin helpawl pahni sipaihaiin an inhuol a. Kokernag inkapna hin India sipai tieng Colonel Manpreet Singh, Major Ashish Dhonak le Jammu and Kashmir Police-a Deputy Superintendent Humayun Bhatt hai helpawlhaiin an kap hlum. Sipai officer hai hi Helpawl Commander Uzair Khan ṭhangin helpawl pahni an inhuolnaa kap hlum an nih. Jammu and Kashmir Lieutenant Governor Manoj Sinha bakah Jammu and Kashmir political party ṭhuoitu dang danghan sipai thihai an inpamzie le an sung le kuohai an tuorpui thu an hril a nih. Hi po kha ei hung suklang theihai chu a nih a, thlirtu le ngaithlatuhai po po chunga lawmthu ei hung hril a nih.